Tiprasani bagwi belai hamnai. Chwng puila ek tala paikha, oboni tin tala foundation tongo, obo tin tala khlaijaknai. Tamo puila chwng oro kaisa na supermarket khaimani, o belai khe jaga kaham. Chwng khnakha oro kwbangma demand tongo, kwbangma chini borok nai tongo. Aboni bagwi chwng uansuknai, chini sorkar uansuknai, tei dui tala khlaina bagwi ang nije chesta khlainai. O chini RD department abo khlaijago, ek tala ground floor paikha, tei dui tala khlaina bagwi chwng ang idaning salainai, chini minister no sanai, CM no bo sanai, tamo khe chwng saimano chini Mandai hai elaka, o chini Tiprasani bagwi belai bazar kotor, bo belai demand kwbang tongo, tei khakago chwng jottono chini bororok chwng sudu chini chakri khaima bising paiya, chini business chwng ma gobnai, chwng baniyok kwrwi hinkhe chini bororok unnoti wngya. Ang o kok bo sakha, abangwi chini belai khe chini bagwi kaham din. Ang koinai je chini oro Mandaini bororokno chwng jottono thansa khlai laigwi kwthalai chwng sangma tonglainai, oro kobo seilai bulai toklai obo hai wngya. Chwng mannai tini, tini bo mannai, khwna bo mannai, obo hai khainai. Chwng jotono bagnai je genuine je nangwi tongmani abono chwng rinai. Abo ang jotono koinai. Chwng elaka o chwng peace ma tongmani, shanti ma tongmani. Shanti ma tongmani tei chwng ma kwthalainai. Unity ma tongnai. Taklai jekunu market ba bazar develop wngya. Aboni ang koinai jotono chwng o Mandai basirokno koinai. Chwng jotono kwthalaigwi chwng thangma tonglainai. Tei chini nohormung chwng abono sao. Ang age bo sajak. Chwng olo chini cabinet chwng pass khe rikha. Chwng Mandai hai chwng nobo tongwi nakha. Chwng oro bobishoto, chwng oro chwng township khaina bagwi chwng ghosna khainai. Abo ang agini sajak. Chini Mandai hai, chini Khumulwng hai, Borkathal hai, Kolasib hai, kwbangma jaga chwng already chwng bill pass rwkha chini state government hoite. Chwng town ek number tongo chini Mandai, o Mandai bobishoto chwng township khainai. Hambai. Bwswk rang bai tangjak sir? 1 কোটি 15 লক্ষ টাকা লেগেছে এখানে। 28টা স্টল আছে এখন। টোটাল 1 কোটি 15 লক্ষ টাকা খরচ হয়েছে। আর ফাউন্ডেশন আছে তিনতলা। Sir, kaisa swngmung awareness ni bagwi. Tabuk to swngcharo kwbangma borok rok phekjaknai manwi wngya khe ba drugs twinai chini sikla jubok rok addicted wngwi tongkha. Abono kasumani bagwi tamo yapri sejaknani kaham tong? Abono chwng saimano je chini sorkar phaimani pore o chwng obono sakha, chwng nesha mukto rajyo, drug free state, abo chwng chesta khai tongo. Chwng sofol bo wng tongo chwng, agini slai khe kom wngwi tongo drugs namani bagwi. Chwng obono uansukha chwng drug je sikla rok namani abono chwng bahai kasonai. Chwng abono chwng tabuk chini sport khela chwng borokno utsaho ma rwnai, tei borokno chwng business rok chwng engage ma khlainai. Chwng saimano je kunu borok kam kwrwi hinklai, kunu kam kwrwi hinklai bo oino boni bwkha thangwi paio. Bono ma chwng bono besto khe ma tongnai. Chini sikla rok jodi business to hapkha hwnkhe automatically borok besto wng tongnai, bo chanani nungna abo pogwi thangnai. Chwng borok besto wngya, kam khaiya, achugwi tongo, haino time pass khlaio, aboni bagwi besi borok chini nesao chwng obong thango. Aboni bagwi ang koinai, jodi chini sikla rok bobishoto phano, tak phano jodi chwng bebsa banijyo hapkha hwnkhe, baniyao hapkha hwnkhe, automatically borok chama nungma borok kom wngwi thangnai. Abo ang khanai je Mandai rogo chwng khwnago chini sikla rok belai kheno drug addicted. Abono ang koinai, chini guardian no bo koinai, tei public no bo koinai, je jate obo hai rok chini sikla rok jate ta wngthung, chwng borokni bagwi chwng uansugwi tongo, borok chwng bebsa banijyo chwng borok sakthar rwnai, tei borokno chwng tabuk kwbangma chini scheme phai tongo, project phai tongo, nok nugwi tongo. Ang tini bo sai paikha, chwng koti koti taka mangnwi tongo. Abo just chwng mandrok hosi, abo chwng tak khorok phai nangnai. Chini JICA project hondi, tabo tini external aided project hondi, abo chwng tak rang phai tongo, manwi tongo. Kintu abo hotat khe chwng samung charwmaya, abo time nangnai. Abo ang khakao, chwng jottono chwng self reliance, chwng yakungno bachanani bagwi chwng chesta khainai. Nok joto sai mano, jekunu dopha, borok jodi yakungno bachamaya hwnkhai, chwng buini tola ma tongnai. Chwng yakungno bachana hwnkhai chwng self reliance ma wngnai, chwng nije samung ma tangnai, hwnkhlai si chwng jekunu party phaibo, jekunu sorkar phaibo, chwng itsa khe tongmano. Chwng tabuk kwrwini bagwi, chwng chukyani bagwi, chwng buini uklok ma hingo. Abo ang koinai joto sikla rokno, norok yakungo bachana chesta khaidi, self reliance chesta khaidi. O bagwi chwng kwbangma Tripura rajyo tabuk chwng project kotor kotor twi phaigo. O project no chwng sajak khaima hwnkhai ang khakao, abo bisa bai paiya, bisini paiya, chini project bai, nini 6 bosor, 7 bosor ni project. Abono chwng continue ma khainai. Hambai.